Hi guys, Timoyamza. Yeah, phinda shop, phinda buya. Yeah, the team and grand guys. Team and lele right. Yeah, everything is good. So guys, I'm very busy today. Busy kakhulu. And I'm busy working on 2 projects. The first project is a learning app or learning website for abantwana abastrugglisha isiXhoseni. The basics esiXhosa. Let me quickly show you, but I'm not done yet because in the whereby sitting some adjustments. For instance, let's say you go to try a quiz and then you're gonna get questions there. But for instance, Lena eat. What does isiXhosa word or phrase mean in English? Utata means I love you, I'm sorry, 9 or father, which is about father ever since that. So I'm working on this. So yeah, basically busy with this, but what I'm busy doing, I'm fixing some errors as a quick greetings and quick clicks, as well as the everyday phrases. Let's say ufuna ulentuza apha here, ufuna sentence ba ifundwa njani. Umzekelo, this is the other problems, issues I still have to fix. Instead of igama lam nguthandi, fanele bayithi igama lam ndinguthandi. Yeah, so I'm still busy working on fixing as problems nazo. So yeah, this is the app that I've created. This is created a website app. So yeah, the second one that I'm creating is for writing short stories, poems, plays, as well as in tales. So yeah guys, I'm busy. We are working overtime this side. So guys, what I'm going to be doing, I will be making voice records of onke lamagama apha lana adinga uba xa uklikhe kulala ne-speaker ichaze uba lithini igama. So ngoku it's AI, but kukho amagama i-AI engakwazi uwapronounce. Yeah, that's why ndifuna urekhoda amagama amatsha ke ngoku, yabo. Yeah, so guys, let me do this and then prepare for my lesson. I was supposed to first start prepare for my lesson, but I want to use this in one of my lessons today. This is a website, so that's why I have to fix this first and then prepare for my lesson after. So guys, I think I will see you. I'm not sure because I cannot be making a video while I'm working. It's andilibazisa. Ndiyathandwa uthetha nxa yawo, so ndifuna umane njengecamera manje ndithetha, so ndilibazisa loo nto le. Yeah. Okay, so one thing I've forgotten, ndibele ikofu yam. Ndibele ikofu stuff on your teacher space. Ndibele ikofu. Sithatha ikofu yam FM. Let's go. Hayibo. Ngilindile naye. Abithi hayi bomango ndilibele futhi. You know the vibes guys. Yes. So timetable grade 9 each class. So abantwana afike baye phaa kula notice board ifuna nilibele uba yintoni lesson yakhe, and then then kula notice board. Yeah, kula notice board kukho timetables per class. Then umntana uyajonga ukuba iclass yakhe ngenela yeyiphi subject. Yeah guys, aphinde ndinibone mani yabo. Let me start working. Yeah, machita. Kubulala. Yeah, then so ihlamba sija isikhaftini phofu. Ihlamba sona. Hey guys. Kanjani? And busy fana babinchilo mosiba. I'm working. I'm working on that project, you know. See bigger. Okay, so the project I'm working on the app, website. I can't put the app, but I contact your website. So
and she was trying to so now what I was doing in the sensor sounds to be in amagama la AI yakhona so ngizoclose abantu and then so what I'm going to do, amagama recorder lo upload kwi website, and then also ndilungise eza errors eziyana eziwebhayi kwamagama esiZulu ngachile ndifaka amagama esiXhosa. I'm almost done, and then ngiqhuba kwami njengoba ndishilo ke ngoku that's when I prepare for lesson yami, and then ngibonisa i-view guys, ngitshengisa i-view as boys sesivukile pha ebaleni ziyadlala yayazi ke Elibet catch the English, but something like kodwa ke isiXhosa evuka mfihluka zakho yabo evuka kuqala ifumana umniki otyebileyo. Yeah guys, msambe nje sebenzana sasithi sifuna umsebenza bafowethu asifana ngasebuntu ikhalaza umsebenzi khazela simbumlo ke endikhazela sisandla ngoba xa ukhazela sisandla uzaphiwa imali, ngoba ndikhazela impumlo hayi andiyazi uba minisha ntoni, because at least lena isandla yabo hayi ke isandla bayayazi uba you wajonga ukho umuntu ozandiblessa yabo ukho umuntu ozandipha imali wakhazela sisandla lena khazela impumlo andani bithetha ntoni yo hayi kunzima nje komfem bona hayi kunzima fem kunzima because kudala ikhazela lempulo le hey hayi ndiyazi umuntu eyaziyo makatsho pha ku comment section kuba hayi xa ukhazelwe impumulo kaloku konke kuza kwenzeka into ethile ifana naleya bathu xa ukhazelwa ngamehlo kuzoke ndibelebeka lekhapha uzokuzabona umuntu wamgqibela kudala okanye xa ukhazelwa zinyawo uzokuzohamba uhambo olude, ndiyazazi ezo, but lena yempumulo andisitholi fam, I don't get, ndiyichana uba kanye umcimbi wayo uthini, yayibo ya ekunina I think last week ya ngcola colleague yami singola ngelentuzi andisakhumbuli man, but i-conversation yethu eventually yaledishela to ukuthena kwenkukhu ezilalini. So xa kuthena inkukhu ezilalini kudala before ngoku andiyazi ngoku because andisahlali phaa ixesha elininzi, I'm usually in the Western Cape njengoba ndilapha eKapa kwele ntlantsi ndizophangela. So kukho phaa elalini yam hlala eZimbane, ngingasemthatha kanye labangandaziyo wasemthatha kumhlaba waseZimbane, ilali nje encinci phana but iyakhula ngoku, ilali kuthiwa Izingeni phaa olweni guys. Yeah, so into eyenzekayo kuloo lali ndihlala kuyincinci phaa eZimbane Ezingeni, not iZimbane ivili ezilalini, not elokishini, ndihlala elokishini, ndihlala ezilalini. So kukho ile ntuza iGotman imeza kuthiwa nguTasithole, hlala opposite ekhaya. So uBrayi ngoyena mntu helpful kakhulu phaa elalini when it comes to ukulungisa izinto, iyasinceda uba mhlawumbi uqasibele isihlangu because growing up isihlangu zesikolo sasithungelwa nguye. So ngulaa mntu uncedayo elalini, I'm like if imoshakele iketile uyayilungisa yonke nje into iyakwazi ulungisa lichule when it comes to umsebenzi wezandla. So uTasithole ke ngoku uyakwazi nothena ke imfuyo, inkukhu, igusha, ibhokhwe, so on zonke unomtshini wothena when it comes to igusha, ibhokhwe, inkomo and stuff. But ke ngoku inkukhu
andiyazi ngoku but when it come ngelaa xesha wayengenawo umtshini wothenga iinkukhu, so into yeyenza uye afile iimbambo zenkukhu, yabo. But uqala ke le nto uzaqhitha uboya zibonakala iimbambo zenkukhu, and then after 30 plate ayisike ke ngoku apha ezibanjeni phakathi kwembambo esi, and then after igqiba uyisika uzofaka i-2 finger, faka u-2 finger apha phakathi faka u-2 finger phakathi kwezambambo ezi ya, and then after fake u-2 finger, la 2 finger lona uzokhangela ngayo phaa ngaphakathi. I think eyokuqala ya because eyesibini le yokuqala wawufaka u-2 finger yayinkunzi endala wabuya nalo hayi walibamba i-test yenkukhu ya, walifaka ekomini sayibonwa yo hayi nali lana leli i-R lenkukhu ya, and then ayithunge uma ayi-2 both sides awakhuphe, and then ayithunge. Inala trick yakhe before ayithunge ayigalela amanzi, then ayithunge qoba ihlokuhle, then ayibeke phansi, then eventually yazi, and then yeah. So ngoku kule yesibini ke ngoku wenza the same procedure, ubhala exhwitha qoba isike, then afaka u-2 finger, then navigate ukhangela amasende ngoku like i-testicles ngoku, so uba i-rote, but yeah. So itasele ke ngoku kwakho madala wami, then wakhangela athi obama inhliziyo, yabo. Asiyazi thina akayazi ubama inhliziyo, athi ndigqibile mkhulu, yabo. Hayi akhuphe nyanto asithole le nto uza inhliziyo ayifake ekomini, asikaboni because usually i-testicle xa ikhushwa iba negazi, yabo. So inhliziyo nayo angesibona imahluko ayifake ekomini, and then agale amanzi ayithunge again, yabo. Qoba ihlokuhle ayibeke phansi ayibeka phansi, athatha umciwane hayi yalikhipha inkukhu athwasa ixhego, yo sithole uyibulele usithole le nkukhu. So guys, ixhego lama, yabo, yalihlekisa kakhulu la chap leyo, yayihlekisa kakhulu. Enye into edala ndikhumbulele nizolo on my way home kukho enye ixhego liyafonela lathi hallo yo, hayi ke nami ndakhumbula uMadala straight because uMadala yho kaloku ngoba not ngeke akufika ifoni because udala zikhona ifoni oyisanda bani ifoni xa ifonela leya wayiva ada ikhona enye igrotman ke ngomeza wami phela umuntu angidayisa athi yo umkhulu xa ebamba ifoni umve ukwandisana hallo madoda. Umhlaba uyafihla guys. May his soul continue rest in peace. May his soul continue rest in peace. So guys, that's it for me. This Smolanyana vlogs, man. This Smolanyana vlogs, and then I'm gonna see you again when I see you. Bye. Don't forget, like guys, but what does that signify? Because sandla ndiyawuza phi imali xa uchazelelwa ngamehlo uzabona umuntu wamgqibela kudala xa uchazelelwa zinyawo unohambo onalo, yabo. So ndifuna lena uba kutheni chazelelwa impumlo. Okay, xa chazelelwa impumlo sokuze kwenzeka ntoni, yabo. Okay fam, I love you, bye, see you on my next video.